songon nidok nino dua madohonon nami tutu pinatik kujur main na di turun di tapian manang atu dia be atong lang bere nami mga laka sa itu sima toktong dapotan parsaulian o matutu diwa kami do di so tutu ulos na hapal ulos na gajang ulos si toro prabu tangyang nami do tutu bere asalas matong daging muna suang songoni las matong partodium muna dibain amata Tuhan Dewa Tata Yesus. Iya, satabi jo. Kami ulos na gajang. Kita nami mau tutu asa diliot Tuhan tama di hamu akagajang ni umur. Penggeng hamu mangolus sa hatu na sa urma tua. Ulos si Toro Prabu asa torok matong di bere nami akapinopar. Tuan anak mahamuatong tuan boru dong amu namai saur matua butima. Jadi ada orang saujungi pasat kami ulus nami parjolo matong pasat kami tutulang muna imasian patapor si kota Batam pasat kami mapartikyon hopuma nasumorok sa itu dia muaka boru na rumiris dot anak pe tutu torop Matutu. sa balitang main na bagabe tu mudalon ni robean ari mudo gabe bolo olo amu maris paluluan Matutu. sa saat ni solo main na sa tupotean upasa tami ma songol las ni roa ni bungata patapor sa kota Batam ima ulos si gajang ulos serbang si ulos si gajang rabu songo pitanami mo mata nomor 2 di Bata asang gia diramoti sa keluarga muna tujuan nyarion asa saat ma tutu hamu tu panggabian saat tu paroratan so ata so kami sian bungan patapor abang pada nami Ijai satok kejo amang raja nami kaparbuan ni holong amang raja nami ni bere nami baik kamu ma godang na upar tuji mau lihat ilit do hami amang raja nami manobahamu bolo tung pesong na dokon na dua amang raja nami tak sudah na puluh nanggo susuka balia bolo tung pesong na macalak kami amang raja nami di hamula ula nami tung nauli ma di rohamuna jala lasma rohamuna amang raja nami tersongoni ma siak kami pamurumuna perkelemamuna marga sitorus bahasa kami ma partikan tuamu amang raja nami naing Roma ula nami raja Ismanurung naing pasato tangyang meritahite ulah terbang nasida baik damang ma siribu-ribu gabi amang gabi